tau cuag nkaus li nphoo xua li no, kuv nyiam laj laj nyob cov niag kab no. Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv cov me nyab me nus nyob txhua tus nyob rau saum huab cua no yom. Nyob rau hnub no no ces kuj yuav los qhia ib hom kuab tshuaj pab txhawm rau tus niam tais uas nws quaj quaj nyob rau saum huab cua no na. Qhia rau nej sawv daws tias kuv tsis paub tias yog tim dab qhuas los yog tim muaj npeem, tiam sis kuv hais raws li yam qhov nws raug muaj mob na, nws raug muaj kab noj tiag tiag, nws tsis yog muaj dab qhuas na. Es uas tsis paub tias nws raug rau qhov twg, tiam sis me niam tais, koj pom kuv zaj video ntawm no no ces yog kuv muab rau txhawm qhia dawb paug pub rau koj. Es ho muab rau los mus cawm seb puas pab tau rau koj, yog pab tau mus lawm no los twb yog ib qho zoo. Es pom koj quaj quaj ces kuv twb hlub hlub koj tag zog li thiab. Es kuv los qhia txhawm rau koj thiab qhia pub tag nrho rau peb cov ua niam ua txiv txhua tus nyob saum huab cua no nawb. Los rau ntawm koj tus mob es nws txawj txawj xws li tias cov kab na yom, nteg qe sai sai zoo li no no yom. Nteg qe sai sai li no thiab uas nws txawj ua thoob lub cev sai sai li no no yom, ces lawv hu tias yog bệnh ung thư no na. Tej thaum tes kuj yog nej cov dab qhuas ua rau nej es ib yam li lawv hu tias ua npog no yom. Ho tej thaum no ces yog nws raug cov mob ung thư. Ces qhia rau koj hais tias tus mob ntawm no ces yog tus HIVS na. Es kuv pom tau lawm tias cov bệnh nhân kuv kho kho mus los no ces nws xya me nyuam sai thiab nws noj qaij cov tej qhov ncauj tej nws tawg pab paug tej ho muaj mus rau ntawm cov uas xws li tej tes tej taw, tej duav tej tav tej plab tej los nws kuj sawv hlwv, nqaij kuj txawm cia li hle tawv, ua kev txhab noj qawj yag zuj zus mus lawm no na. Ces ntawm no ces qhia rau nej hais tias nws yog ib tug bệnh HIVS. Tej thaum tsis paub tias koj ho mus kis ncaj rau qhov twg los. Ho tej thaum no mas nws tsis yog tus bệnh HIVS no mas nws ho yog tus bệnh sởi ua li ntawd na. Nyab Laj ces lawv hu li ntawd yom. Ces no kuv ua me nyuam ces kuv hais qhia no rau koj, niag dej tshuaj ces yog dav yog bệnh HIVS ces tej zaum hais nej yuav ntshai ntshai thiab nej yuav ceeb ceeb na. Kuv yeej tsis tau khẳng định hais tias kuv yuav kho tau zoo 100% rau nej. Yog tias nej leej twg muaj mob lawm xav sim xav kho no ces los kuv mam li muab tshuaj kho xwb. Yuav hais qhia rau nej hais tias yeej hais zoo kho 100% li no na, yog tias qhov no kuv yuav tsis nyam tuaj saum no. Tsam ho muaj coob leej ntau tug luag ho pom tau tias nws tsis zoo mloog yom. Ces kuv ua me nyuam ces kuv yeej yog ib tug kws kho mob thiab ces kuv yeej los soj ntsuam txog lawm tej kab mob kev nkeeg ntau qhov los.